ingsun mangan krana Allah Ta'ala. Paham ya? Nah, niat niku kan amal perbuatan apa? Perbuatan hati. Paham ya? Makanya ta'allamun niyah. Jarene kon belajar apa? Niat. Karena segala sesuatu niku tergantung apa? Niatnya. Kalau wingi kula wis ngijazah sampean niat nggih. Kayak urung kena entek kali sanate niat nggih. Nggih Pak nggih. Oke. Kamu amburi mriko paring nek sing rauman mutu kopi piyambak nggih. Wis ngaji niat niku prakteke napa mboten Pak mangkat kerja niat ingsun kerja krana Allah Ta'ala, niat ingsun nginum krana Allah Ta'ala, niat ingsun nemoni tamu krana Allah Ta'ala, niat ingsun nekani undangan krana Allah Ta'ala. Akhirnya segala sesuatunya dadi apa? Ibadah krana innamal a'malu binniyat. Niat sing apik yo, niat sing ikhlas. Mangles diluk meneh akan membahas apa? Ikhlas. Di niat yo innamal a'malu binniyat. Mukane sampai ana wali sing ngendika al-qahwatu lima syuribatlah. Minum kopi itu sesuai dengan keinginan peminum, jare wali-wali. Minum para wali kan senenge minum kopi. Ketika engkau minum kopi niate nggo kenyang, ya kamu akan memperoleh kenyang walaupun semalam tidak makan. Niate nggo tombo, ya sampean tombo. Mukane wakila ana wali lara was-was. Akhirnya minum kopi niate nggo tombo was-was. Akhirnya was-wase mari nggih karena innamal a'malu binniyat. Ana wong lara kanker jaluke donga karo kiai didungani, nek diminum diniati tombo ya kadang mari temenan. Karena niate kuat. Karena jarene para ulama inna aunallah lil abdi ala qadri niyyah. Pertolongan Allah terhadap seorang hamba niku sesuai kadar niate. Nek tamat niyatu tamat aunullahillah wa inna qasad naqasa biqadri. Ketika niatnya temenanan maka pertolongan Allah pun sempurna. Ketika niatnya luntur ya pertolongan Allah pun luntur. Paham nggih? Contoh sangka niate wong biyen perang melawan Inggris nggih. Zaman biyen sih akeh wong anut ulama mung ngeki donga. Mbah Hasyim Asy'ari ngeki Hizib Nasr ngeki ulama-ulama do ngeki Ratib Haddad.
bambu runcing diwehi donga karena niat yang kuat. Jenderal terbaik Inggris mati napa mboten? Mati. Makane Inggris niku nek karo NU niku dendame kok sampai saiki nek NU urung remoke pokoke ya Pak Diadu domba terus. Kiai karo Habib priye carane mek gelut, kiai karo santri mek ora percaya, wong kampung mek sareng ngandel karo wong ngalim nggih, sehingga nek ana wong ngalim siji nglakoni kesalahan beritane di makanya Inggris memiliki dendam. Jenderal terbaiknya dua nggih, siji Jenderal Malabi, siji Jenderal sapa? Loro dhewe sampean nggih. Mosok dimong terus. Niku padahal senjatane kurang. Krono niat yang baik, niat yang sungguh-sungguh qadri niati untuk mencapai kemerdekaan. Paham nggih? Sama jenengan niku nono ngate nemen ya insyaallah berhasil nggih. Karena pertolongan Allah sesuai kadar niatnya. Karena innamal a'malu binniyat. Maca ayat kursi niate nggo ngusir genderuwo kabur genderuwone. Maca ayat kursi niate nggo ngundang duit teko duwite. Maca inna anzalna ping 1000 seminggu niate ngundang bojo sing ra ndek bojo nggih, ora suwi ditekake bojo. Kan inna anzalna fi lailatul qadar. Oh lailatul qadar jatahe ora pak temu kaya 1000 wulan nggih, dadi badhek kerja 1000 wulan dadi cepet entuk duit. Orang duwe duit maca inna anzalna nyong pak mantu nggih kurang sebulan Pak kawin kok orang duwe bojo, orang duwe duit nggih. Maca inna anzalna ning muni ping 1000 seminggu. Engko ana tamu ngeteri duit apa ana wong ngejak kerja barang urung di weyi po duwite wis akeh mending kena nggo rabi sik nggih. Tergantung niate, mukane njaluk ijazah kiai macem-macem. Sing penting ana apa ijazahe. Paham nggih? Jadi padha-padha macane siji inna anzalna fi lailatul qadar sampai ila akhir ayat ping 1000 sing siji niate mbok juduku ditekake Gusti. Andaikan belum lahir ya lahirkanlah misalnya nggih. Andaikan aku harus berpisah dari dirinya, hapuslah misal. Intinya njaluk judul, engko judulne ra suwi teko. Sing urung sing jomblo nggih sing wis pengen kawin nggih. Seminggu aja suwi-suwi, engko nek kesuwen engko kakehan bojo nggih. Ping 1000 tapi aja dinyang. Sing pojok kono inang zalna jerone duit. Ya mungkin tuh duit temenan bukti disangkan parane. Pak buka warung orang di modal tergantung niate. Nang opo donga kok seji-seji. Rotib hadat paling hebat nggo benteng menjaga diri. Rotib atos nggo buka ilmu nggih. Itu sebenarnya itu asline nek diniati ya khasiate rotib atos karo hadat sama saja. Tidak ada yang lebih hebat lebih apa. Yang hebat adalah niatnya orang tersebut. Makanya njaluk donga nggo ngusir jin macam-macam. Siji kiai a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Siji kiai ayat kursi, siji kiai la tudrikuhul absaru. Siji kiai ayat kursi bi sak tugelane ora wala yauduhu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim. Siji kiai maca qul a'udzu birabbil falaq karo qul a'udzu birabbin nas. Innamal a'malu mung sing penting ana apa ijazah nggih, sehingga terkadang dengan ijazah niku akhirnya luwih mantep nggih. Niku contoh. Paham nggih? Jadi padha-padha maca inna anzalna. Saya nusum orang duwe duit sampean nggih. Nyong Pak bangun omah orang duwe duit iso maca. Insyaallah engko entuk solusine. Utangnya akeh nggih, cocok nek wong kaya ngoten sampean nggih. Yes. Ajas tuku nggih. Nang opo kok beda-beda padahal sing diwaca apa padha inna anzalnane.
karena motivasinya lah, karena niat yang kuat maka Allah pun memberi apa pertolongan. Nah, supaya niatin dhewe niki bersambung entuk ijazah saking ngarsane Rasulullah, ini tak ijazahke dibaleni napa mboten? Mas pintar-pintar masuk baleni. Akhbarani menghabarkan kepadaku syekhi guruku al-Ustadz Asy-Syaikh Ahmad Marwazi bin Siddiq al-Batawi. Syekh Ahmad Marwazi ini merupakan salah satu murid asisten Syekh Yasin bin Isa al-Fadani. Qala berkata akhbaranil alamah musnidud dunya Asy-Syaikh Abil Faid Muhammad Yasin bin Isa al-Fadani al-Makki. Syekh Yasin niku muhaddis Haramain, keturunane wong Padang tapi dadi ulama besar nang Makkah. Menjadi guru besar di Darul Ulum. Wafat tahun 1990, benteng terakhir ulama Nusantara yang menjadi ulama besar di Haramain. Nek cara jamak ilmu hadis mono Imam Bukhari ini, sehingga mayoritas sampai ngaji ilmu hadis sering Mesir, temune riwayate di Syekh Yasin. Ngaji hadis sering Aljazair, ya temune ring Syekh Yasin. Berguru ilmu hadis sering Yaman sisan. Wong Habib Umar juga meriwayatkan hadis di Syekh Yasin. Syekh Ali Jum'ah mufti Mesir meriwayatkan hadis dari Syekh Yasin. Habib Salim bin Abdullah Syatiri meriwayatkan hadis dari Syekh Yasin. Syekh Muhammad bin Alwi bin Abbas al-Maliki meriwayatkan hadis dari Syekh Yasin. Mbah Yai Maimun Zubair meriwayatkan hadis dari Syekh Yasin. Mbah Yai Abdullah Fakih, jadi musnidud dunya, dijuluki ahli sanate apa donya. Jadi menguasai berbagai macam sanad ilmu agama Islam, terutama ilmu hadis niki. Jadi ojo diremehke ulama Indonesia nggih. Kowe Pak meguru ring Al Azhar yang ujung-ujunge salut, ternyata rawi hadis zaman akhir niku wong turunan wong Indonesia. Walaupun Syekh Yasin ini asli kelahiran Mekah, Syekh Muhammad Yasin bin Isa lah, Syekh Isa ini yang asli orang Padang sehingga bergelar Al-Fadani. Niku musnidud dunia nggih. Nah, saya meriwayatkan dari Syekh Yasin ini dari asisten beliau atau santri beliau di Mekah, Syekh Ahmad Marwazi bin Siddiq al-Batawi al-Makki, yang beliau khidmah beberapa tahun di Makkah al-Mukarramah, bercerita menghabarkan kepadaku al-alamah, ya, ilmunya luas, musnidud dunia, Asy-Syaikh Abil Faid Muhammad Yasin bin Isa al-Fadani al-Makki. Qala Syekh Yasin berkata, akhbaranil alamah Asy-Syaikh Taufik bin Aun Az-Zailai menghabarkan kepadaku, kata Syekh Yasin, guruku yang bernama Taufik bin Aun Az-Zailai, fas'altuhu anin niyah, maka aku bertanya kepadanya tentang niat. Mahia, di semua rawi biasanya berkata sa'altuhu anin niyat. Qala Syekh Taufik berkata, haddatsana Sayyid Dawud bin Muhammad bin Abdullah al-Marzuki az-Zabidi, sima'an, mendengar, min lafzihi bizabid bi 12 Rajab alfun wa thalathimi'atin 21 Hijriyah sanatan, pada tanggal 12 Rajab 1321 Hijriah sanatan tahunnya. Fas'altuhu anini, aku bertanya kepada beliau, yaitu Syekh Dawud, kepada guruku tentang niat. Mahya, Allah yang menjawab, haddatsana, menceritakan kepadaku Muhammad bin Ali al-Imrani as-Sunani, qiraatan alaih, aku membaca di hadapannya,
wa ana asma'u dan aku mendengarnya di Madinati Son'a di negeri San'a. San'a itu Yaman, fi 18 Sya'ban 1201 Hijriah. Tiga sampan Pak 3 W kenang-kenangan berarti nang malam piro ki 29 atau 30 Dzulhijjah 1444. Saya kan sejarah pasal tuhu aniniyah, maka aku bertanya kepada beliau tentang niat. Mahya, apa itu niat? Qala, yang menjawab, hadatsana menceritakan kepadaku Ahmad bin Muhammad bin Abdul Hadi Al-Kaukabi Asy-Syahir bil Qatan As-Sun'ani was'altuhu aniniyah. Mahya, apa itu niat? Qala hadatsana Salim bin Abdullah bin Salim Al-Basri bi Makkah. Yang menjawab menceritakan kepadaku guruku di Mekah, dan aku bertanya kepada beliau tentang niat, apa itu niat? Qala hadatsana Sayyid Ahmad bin Abi Bakar bin Muhammad bin Abi Bakar As-Saqaf Al-Alawi Al-Makki qira'atan alaih wa ana asma'u fi manzilih bi Syudaikah Makkah fi itnadzil Qa'dah 1800 Hijriah. Yang menjawab menceritakan kepadaku Ahmad bin Abi Bakar bin Muhammad bin Abi Bakar As-Saqaf Al-Alawi. Niki Sayyid Ahmad bin Abi Bakar As-Saqaf Al-Alawi itu adalah muhaddits Mekah pada masanya. Beliau berumah di Syubaikah. Syubaikah itu di Makkah. Dan Syekh Salim bin Abdullah bin Salim Al-Basri ini meriwayatkan hadis ini mendapat ijazah pada tanggal 2 Dzulhijjah 2 Dzulqa'dah maksud kula nggih 1802 Hijriah sanatan. Pasal Tuhan ini aku bertanya kepadanya tentang niat. Mahya, apa itu? Qala hadatsani Abdul Abbas Ahmad bin Ibrahim bin Alan As-Sadiqi Al-Kindi Al-Makki Asy-Syahir bi Ibni Alan. Ia berkata, menceritakan kepadaku guruku Ibnu Alan qira'atan alaih, membaca di hadapannya. Beliau qira'atan dengan qira'ah, wa ana asma', saya sebagai pendengar, maksudnya bimanzilih bil Marwah, di rumah Ibnu Alan di Marwah Makkah fi 19 Sya'ban tahun 1021 Hijriah. Wasaltuhu aniniyah mahya. Qala, ia berkata haddatsan Al-Faqih Ahmad bin Muhammad bin Hajar Al-Haytami. Ibnu Alan berkata menceritakan kepadaku Imam Ahmad bin Muhammad bin Hajar Al-Haytami Al-Makki Makkah, atau bergelar Imam Ibnu Hajar. Imam Ibnu Hajar niki Al-Haytami sing nom nggih, nama aslinya Ahmad bin Muhammad bin Hajar Al-Haytami, terkenal Ibnu Hajar. Kaya Imam Syafi'i dinamani Syafi'i karena nama kakeknya. Nama beliau aslinya Muhammad bin Idris. Syafi'i itu justru nama kakeknya. Sama Ahmad bin Muhammad bin Hajar digelari Ibnu Hajar, nama kakek beliau Al-Haytami di Mekah. Wasaltu aniniyah, dan aku bertanya kepadanya tentang niat. Mahya. Qala hadatsana Waliyullah Abu Zar'ah Ahmad bin Abdurrahim bin Al-Husain Al-Iraqi As-Saghir. Kata Imam Ibnu Hajar menceritakan kepadaku guruku Abu Zar'ah Al-Iraqi, wasaltu anini, aku bertanya kepadanya tentang niat. Mahya, apa itu niat? Qala, yang menjawab hadatsana Abdul Hasan Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman Al-Haytami Al-Ansari, menceritakan kepadaku Syekh Abdul Hasan Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman Al-Haytami Al-Ansari, wasaltuhu anin niyah, aku bertanya kepadanya tentang niat. Mahya, apa itu? Qala hadatsana Abu Nasr Tajuddin Abdul Wahhab bin Ali bin Abdul Kafi As-Subki, wasaltuhu anin niyah. Mahya. Qala hadatsana Abu Abdullah Al-Hafidz Muhammad bin Ahmad Az-Zahabi Ad-Dimashqi. Dimashqi berarti Damaskus nggih, saiki Syria. Wasaltuhu aniniyah. Mahya. Qala hadatsana Abdul Hasan Ali bin Ahmad As-Sa'di Ad-Dimashqi, wasaltuhu aniniyah. Mahya. Qala hadatsana Alauddin Al-Attar Ad-Dimashqi, wasaltuhu aniniyah. Mahya, apa itu niat wahai guruku? Guruku menjawab menceritakan kepada Al-Faqih Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi Asy-Syafi'i, atau terkenal Syekh Syarafuddin Yahya An-Nawawi, atau masyhur dengan sebutan Imam Nawawi, penyusun syarah Sahih Muslim, penyusun Riyadhus Shalihin, Azkar, Tibyan, dan lain sebagainya. Ini kuarane Imam Nawawi, makame nang Syria nggih.
Ketika Syekh Nawawi, Imam Nawawi ditanya niat niku nopo? Oh, aku cari guruku. Maka gampang. Jenengan Pak ngaji sing paling aman apa nembe pembukaan kok wong wis muni menurut saya. Kesimpulan menurut saya. Ojo ngaji. Bahaya nggih. Saya membuat kitab seperti ini. Menurut saya, kesimpulan saya. Kok saya memang denen pangkatnya apa nggih? Sing paling penak sithik-sithik nek wong jare Mbah Yai Abdullah, jare Sayyidul Walid Habib Lutfi, jare guruku, jare Imam Ibnu Hajar, kuwi pantes ditut nggih. Saningan ora wis kira-kira menurut saya begono begini nek wis apa ditut gampang. Ceramah nembe 5 menit, qala Allah taala menurut saya iki sapa? Kecuali sampean wis hafal Quran, hafal minim 300.000 hadis sak silsilahe nggih, ngerti asbabul wurudnya, hafal Al-Qur'an sak asbabun nuzulnya, baru jenengan boleh muni menurut saya. Jadi nek ana wong ngetokke pendapat agama menurut saya dites mawon, hafal Quran durung, paham asbabun nuzule ora, menguasai 300.000 hadis minim. Imam Bukhari sampai sejutaan nggih, sampai 600.000-an hadis. Paham? Sampai 40 pun kliyeng terus nggih. Saiki kok menurut apa? Saya. Paling penak menurut guru saya. Oh ya Imam kaya Syekh Zakaria Ansori. Niat itu apa Syekh? Qala ya menjawab, hadatsani menceritakan guruku apa? Tekan sapa mau Syekh Zakaria Al-Ansori menceritakan kepadaku Abul Baqa Khalid bin Yusuf bin Hasan Al-Maqdisi An-Nablisi wasaltuhu aniniyah mahya qala hadatsan Abul Yaman Zaid bin Hasan Al-Kindi Ad-Dimashqi wasaltuhu aniniyah mahya qala akhbaran Al-Qadi Muhammad bin Abdul Baqi wasaltuhu aniniyah mahya qala akhbaran Abu Sa'ad Hasan Ali Ibnul Jauhari Bidaris Salam wasaltuhu anin niyah mahya qala akhbarana Abdul Hasan Muhammad Al-Mudzaffar Al-Hafidh wasaltuhu anin niyah mahya qala, yang menjawab akhbarana menceritakan kepadaku Abu Bakar Muhammad bin Sulaiman Al-Wasiti wasaltuhu anin niyah mahya qala, yang menjawab atau berkata haddatsana Abu Nuaim Ubaid bin Hisham Al-Halabi wasaltuhu anin niyah mahya qala haddatsana Abdullah ibn al-Mubarak wasaltuhu anin niyah. Ini terkenal Imam Ibnul Mubarak. Aku bertanya kepadanya tentang niat mahya qala, Imam Ibnul Mubarak menjawab haddatsani aku jari menceritakan kepadaku Yahya bin Su'aid Al-Ansori wasaltuhu anin niyah mahya, sampai kepada Yahya bin Su'aid Al-Ansori perawi-perawi tidak mengatakan sa'altuhu anin niyah. Monggo jenengan dereke kula nggih sa'altuka anin niyah mahya. Artinya kula takon jenengan tentang niat opo kuwi. Lalu semua rawi mengatakan sa'altuhu anin niyah terhenti pada Yahya bin Su'aid Al-Ansori. Wa ilahi yantahi tasalsul bisual anin niyah. Sampai di sini terhenti silsilah bertanya tentang niat, karena mulai dari jalur ini tidak diperoleh secara bertanya, secara apa takok Syekh niat niku nopo kaya mau jenengan sa'altuka anin niyah, aku bertanya kepadamu tentang niat mahya, tidak seperti itu, tapi langsung diperoleh tanpa bertanya. Jadi nek kula tekan sapa niki Syekh Yahya bin Su'aid diriwayatkan dengan cara bertanya, sampai nembe takok karo aku kan, paham nggih? Dan begitu nah, mulai dari Syekh Muhammad bin Ibrahim At-Taimi an Alqamah, dari Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi. Berarti berapa orang nih? Muhammad bin Ibrahim At-Taimi, Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi, Sayyidina Umar, tolong wong berarti nggih. 3 orang ini memperoleh
dengan cara langsung memperoleh mendengar tanpa bertanya dulu. Paham nggih? Berarti di sapa niki Syekh Muhammad bin Ibrahim At-Taimi dari Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi dari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhum. Tiga orang ini memperoleh mu'an'an atau tidak secara bertanya, tapi langsung sami'tu Sayyidina Umar bin Khattab alal mimbar, di atas mimbar, yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kata Sayyidina Umar, berarti Muhammad Alqamah Sayyidina Umar di Kanjeng Nabi mendengar tidak dengan bertanya, tetapi memperoleh secara langsung mendengar dari mimbar. Sayyidina Umar juga tidak bertanya kepada Rasulullah, tapi Rasulullah berdiri di atas mimbar dan bersabda, innamal a'malu binniyat, segala sesuatu tergantung niat, wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan setiap orang akan memperoleh apa yang ia niatkan. Faman kana hijratuhu ilallah wa rasulih, maka jika orang berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ilallah wa rasulih, maka ia berhijrah kepada Allah dan Rasulnya. Wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha, barang siapa hijrah untuk memperoleh dunia, aw imratin yankihu, atau untuk menikahi wanita, ayo hijrah. Timbang nang Mekah jomblo, Madinah cahaya ayu mangkat misalnya nggih, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, maka hijrahnya pun sesuai dengan apa yang ia niatkan ketika hijrah. Intine ya musalsal hadis sampean nembe takok karo aku niat. Aku ra iso jawab, aku ki takok karo guruku Syekh Ahmad Marwazi. Syekh Ahmad Marwazi menjawab, aku ki takok karo guruku Syekh Yasin Al-Fadani. Sampai kepada Abdullah ibn al-Mubarak atau Imam Ibnul Mubarak bertanya kepada Yahya bin Sa'id Al-Ansari. Berhenti di sini. Lah mulai dhuwure yaiku Muhammad bin Ibrahim Alqamah sampai Sayyidina Umar mendengar langsung dari Rasulullah. Sayyidina Umar mendengar dari Rasulullah. Alqamah bin Waqqas mendengar dari Sayyidina Umar. Muhammad bin Ibrahim At-Taimi mendengar dari Alqamah bin Waqqas. Baru mengisor tetakon tentang niat niku nopo. Karang semakin dhewe semakin butuhan mangke takok nggih. Ya wong biar rasa takok wis paham. Saiki takok ki ora paham. Paham nggih, generasi mulai takokan generasi ketiga nggih. Nek biyen kan Kanjeng Nabi kondo ini adalah warnanya merah. Sodakta, ora takok ijo kuwi kok abang. Nek sampean isone merah priye? Paham nggih? Niku imane para sahabat. Misalnya hijau, ini kan sampean ora hijau. Kok nyong Nabi kondo ini warnanya hakikatnya adalah merah. Yang membuat hijau adalah karena pembiasan cahaya umpama. Wis bener ora kakean takok. Nek saiki takok bisane kok ijo diarani merah priye? Lah dijawab. Misale nggih, iso niki diarani ijo asale ana merah. Nek ora ana merah ya ora ana ijo, tambah mumet sampean. Paham nggih? Niku contoh saja. Jare Kanjeng Nabi innamal a'malu binniyat, segala sesuatu diniati. Makanya niat nang atine sampeyan niat ingsun, niat niku niat ingsun. Lan ikhlas niku lillahi ta'ala. Bahasane mugane niat yang baik diiringi dengan keikhlasan. Seperti aku memperoleh hadis ini dari guruku. Jadi ngaji niku paling penak kaya ngoten. Ojo menurut saya. Jadi nek Ustaz Jumhur menurut saya takoni kudu hafal Quran, paham asbabun napa nuzul, apal hadis nggih. Berarti wong hadis Bukhari, Muslim sampai hadis 6 niku paling isine sik nembe 30.000. Nek 6.000 ping 6 pira? Rata-rata 6.000 ini paling hadis Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, Tirmidzi, Nasai, Ahmad niku ora ana 40.000. Taruhlah 36.000. Tapi kowe kudu hafal kowe nggih, paham nggih. Terus tambahan liyane ada Bul Mufrad, Muwatta,
sak sanad sak silsilahe baru kowe kena muni menurut apa saya. Paham nggih Pak Titelek dokter, Pak Titelek profesor nggih. Macane Quran sik gedrek ya mau dhisik nggih. Saniki kan kaya ngoten. Dadi kiai misale, dadi pengurus MUI teman-teman menurut saya mengeluarkan fatwa niku sing hati-hati. Ya umpama muni menurut saya sithik wis ah sing 99 menurut guru saya. Tapi nek sithik-sithik menurut saya kira-kira begini begono bahaya nggih. Agama itu bukan menurut saya. Makanya andaikan menurut akal kita ini salah, menurut akal kita nggih, tapi nang riwayate guru-guru dhewe kok diriwayatkan dengan benar ya sudah kita ikuti. Karena agama bukan berdasar akal-akalan nggih. Makanya al-isnadu minad-din, sanad itu bagian dari agama. Nah, seperti saya bertanya niat kepada guruku bertanya kepada gurunya sampai Sayyidina Umar mendengar dari Rasulullah innamal amalu binniyat bahwa segala sesuatu tergantung niat, seperti apa yang kita pelajari kemarin. Monggo panjenengan sedaya yang mendengarkan baik langsung maupun tidak langsung dengan riwayat hadis musalsal soal animiyah niki nah aku muni aja setukum saban jawab qabilna nggih. Qabilna kena qabil tu kena. Qabilna iki wong akeh berarti kami semua menerima. Qabil tu wong siji nggih. Pak qabil tu ana qabilna kena. Nyambung nggih. Bagi hadis musalsal soal animiyah an Syekhi Ahmad Marwazi bin Siddiq Al-Batawi ila Sayyidina Umar bin Al-Khattab yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat ajastukum. Al-Fatihah. Monggo nek jenengan pangijazai niat karo koncone sampean karo sedulure sampean. Niat ki apa ya? Niat ki yo. Innamal amalu binniyat. Segala sesuatu tergantung apa niate. Paham nggih? Niate krana Allah ya sampean entuk ganjaran di Allah. Niate krana donya ya entuke apa? Donya. Niate krana bojo ya entuke apa? Bojo. Aku kerja niate krana nyeneng-nyeneng bojo ya kowe entuke bojo tok. Jare Gusti Allah ya kowe njaluk ganjaran karo anak bojo. Makane Pak mangkat kerja niat ingsun kerja krana Allah. Wis kaya ngoten paling penak. Nek apal sing dawa ya monggo niat ingsun nemoni tamu krana Allah taala. Krana Allah taala ki ikhlas. Nek niat ki niat apa ingsun. Paham nggih? Niku contoh saja di kabeh-kabeh niku melu niate. Nek niatmu krana Allah ya wis berarti entuk Gusti Allah. Innamal a'malu binniyat. Niki seperti itu jarene Rasulullah. Mugane memper mau pertolongan Allah sesuai dengan niatnya. Orang sama-sama baca siji nangzalna ngundang bojo, siji nangzalna ngundang apa? Duit. Sing ngundang duit entuk duit. Sing ngundang bojo entuk apa? Bojo nggih. Niku contoh saja. Padahal rupa zuhire padha-padha inna zalna fi lailatul qadar. Sing siji maca inna anzalna karo ngelus-elus sirahe anak kecil umur 5 tahun ke bawah diniati mek terlindungi katik zina, maka seumur hidup anak itu terhindar dari perbuatan zina. Nek kowe duwe anak bayi terutama nggih sirahe karo dilus-lus wacake inna anzalna. Ping 3 apa ping pira itu diniati mek terjaga dari perbuatan zina. Engko bocah kuwi insyaallah seumur hidupe terhindar dari perbuatan apa zina. Sing siji maca inna anzalna nggo bentengi anak di perbuatan zina, sing siji maca inna anzalna nggo ngundang apa bojo, sing siji nggo ngundang apa duit.
teko kabeh, sing siji terlindungi ti zina, sing siji yo jomblo apa mangle payu rabi nggih. Sing ora duwe duit mangle entuk dalane duit. Karena dari Rasulullah innamal a'malu binniyat. Tapi maksiat tidak berpengaruh dengan niat nggih, niat sing apik niku fit ta'at wal mubahat, di dalam perkara taat atau perkara yang dibolehkan. Nek maksiat ya ora perlu apa niat, percuma nggih niat ingsun mendem krana Allah ya. Berarti kowe malah ngeceh karo Gusti Allah, malah melecehkan karo Gusti Allah nggih. Nek maksiat serasa niat mesti untuk dosa wis gampang. Paham nggih? Mugi-mugi manfaat. Mugi-mugi setiap nglakoni perkara sing mboten maksiat, katoke sepele nginum teh, misale nginum teh niki diniati. Niat ingsun nginum teh krana Allah, nginum teh kok dadi ibadah. Makane mulai kating kok heran. Catet kat, kayak nginum teh dosane tak ngapura kaya ibadah. Sewengi misale nggih, mosok nginum teh kok ibadah Gusti, innahu nawah. Kuwi taufik modho nginum teh asale apa? Niat jarene Gusti Allah mulai kate mlongo ibadah jebul akeh kok. Mampaten menungso iki digawe kon ibadah, nek iso nginum tehmu dadi ibadah. Paham nggih? Nganggo kelambimu dadi ibadah. Ngilomu nang kaca dadi ibadah karena diniati dengan niat yang baik. Paham nggih? Nah, kemudian ikhlas niku napa insyaallah disambung minggu ngajeng keranten